Sorry, excuse me. Sorry, excuse me. These are the nice words you can say. Sorry, excuse me. Bye-bye. To help make things okay. See you after 5 years. Mga 3 years. Wow, sabay pa. Mali mo dito mag-birthday na pito, ano? Diba, baby? Babalik ka, diba? Mag-birthday. Maganda din mag-birthday kasi may maraming regalo. Ano dito siya mag-debut? Kasama mo! Kasama mo! Kasama! Wala na, oh. Tuwa na, oh. Kala niya, lalagoy na. Kiss tayo kuya. Magsasapatos na ako. Mamayiwan tayo kuya. Ay! Yay! Best na, best! Tapat mo naman nanay kung saan nakatapat yung ano mo. Yay! Ganda, ganda! Kiss si Mama Pele. Dali, kiss. Kiss. Yay! Yay! Flying kiss! Baka mabot na Flying ako. kiss! Baby! Happen kiss daw. Scarlett! Flying kiss! Scarlett. Bye-bye. Bye-bye. Nakahanga. Ano nga, Joshua? Yan, tuwa, oh. Yay! Ana, ba't tayo tumingin? Tingin ka. Ayoko, umiyak na ako. Yay! Bye-bye. Kiss tita. Tissue! Kiss tita. Dala kayong tissue! Kiss tita. Kiss tita. Uy, magdala kayo tissue, mampunas na si Ito. Papakiss tayo pa. Papakiss. Kiss tayo, kiss. Kiss tayo, kiss. Kiss kami, kiss. Kiss kami, kiss. Kiss kami ni Papa. Tagay inuuntog na pa yung ulo Inuntog mo namin kayo. Isa pa. Papa. Isa pa. Uy, aso. Papa, Tito Mac. Isa pa. Isa pa, kiss. Kiss. Isa pa. Ginauntog kayo? Oo, pinagkikiss na kaming dalawa. Kulit eh. Yay! Dati Kate, tsaka sa Ate Krisa. Kiss. Kiss. Kiss Ate Kate, tsaka sa Ate Kiss, Krisa. kiss. Dali, oh. Kiss. Kate, kiss. Kiss sila, kiss. Ay! Yay! Yay! Sarang bilisan mo eh.